Vhagudiswa vhane vha khou anganyelwa henefha kha zwigidi zwa 690 kana 890,000 vho ṅwala milingo ya maṱiriki mahoḽa. Vha tshiimiswa tshine tsha themendela mvelelo dza maṱiriki tsha Umalusi vha ri mvelelo dza maṱiriki dzo lugela u bviswa, fhedzi vha ri vha khou vhiledziswa ngauri hu na vhagudiswa vha tshigidi tshithihi vhe vha wanala vha tshi khou tswela milingoni yavho ya maṱiriki yo fhelaho, nahone vhunzhi havho vha bva ngei vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal. Tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo yavho ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhode. Zwa maramani hu nazwo, hu nazwo zwa maramani. Vha muhasho wa pfunzo dza fhasi vha ri vho lugela u bviswa na u ḓivhadziwa mvelelo dza maṱiriki ṋamusi. Vha muhasho vha ri vha khou lavhelela mvelelo dzo khwinifhadzeaho u fhirisa zwa mahoḽa. Vha mahoḽa nga 2022 ndi vunḓu ḽa Limpopo ḽa kona u phasisa vhagudiswa vha murero wa maṱiriki nga phesenthe dza 72,1 kana 72,1%. Fhedzi vhunzhi ha vhagudiswa u bva ṋamusi vha ḓo vha vhe kha gaḓa ḽa u wana zwikhala dzi yunivesithi khathihi na magudedzini a pfunzo dza nṱha o yaho nga u fhambana u itela u ṱhaphudza hone pfunzo dzavho dza nṱha. Zwi tshi kha ḓivha zwo ralo, Minisiṱa wa Muhasho wa Pfunzo dza Fhasi Vho Angie Motshekga vha ri tshiimo tsha pfunzo fhano Afrika Tshipembe tshi khou khwinifhadzea. The system is stabilizing, because for me the biggest fear is when you have a system that today you are at 30, tomorrow 50, 100. So it does show that there's something wrong. But the system is really stable. And when the system is stable, we're then able to see where the weak points are, what are the things we have to strengthen. And we can assure you, and even when it's stable, even in terms of numbers and percentage of kids that came into grade 1 who are here to say where are the problems, where are they dropping? And that's what now our focus is. Moving forward, I do hope even in the 7th administration, we'll even go beyond which province is number 1. We look now at the NDP indicators. Which province has more kids taking maths? Which province has more kids in bachelors? Which province is keeping more learners at school or has higher retention levels? And that's the space we're moving in, because it's quite clear now that the system is stabilized. Mathina uri thusa u pfesesa zwinzhi nga kha fhungo ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi ndi na mueni washu vhane vha ḓo ri thusa uri tsivhudza kha fhungo ḽine ḽa vha ṱafulani. Zwa zwino kha ri mbo ḓi dzhena tshidzikini tsha fhungo ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi, ri ṱanganedza Vho Mavhungu Leruli Ramakhanya, ndi MEC wa muhasho wa zwa pfunzo vunḓuni ḽa Limpopo. MEC ndi masiari no vha ṱanganedza vho tou ri kanda fhano. Minisiṱa zwenezwi zwino wa pfunzo dza muhasho wa fhasi Vho Angie Motshekga vha khou ḓo ḓivhadza mvelelo dza maṱiriki zwine zwino nga iri ya 6. Vunḓu ḽa Limpopo, vhone sa MEC ngei vunḓuni ḽa Limpopo vha na fulufhelo u swika ngafhi uri zwithu zwi nga vha zwo vha khwine ṋaṅwaha u fhirisa zwa miṅwaha ya murahu? Ndi khou livhuwa na ṅwaha muswa na kha vhathetshelesi vhashu. Riṋe sa vunḓu ḽa Limpopo ro takala, ri khou sedza ra wana uri nga nḓila ye ra vha ri tshi khou shuma ngayo zwi to fanela uri ri ḓi wane na riṋe ro improve u fana na mahoḽa. Ri ḓo zwi humbula sa zwe nda ndi kha ḓi vha vhudza vhone uri ro vha ri henefha, dzi district director vha vha henefha, dzi meyara, a zwo ngo vha vhone fhedzi sa khasho vhe vha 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 tshi khou ri gidimisa nga murahu, ho vha na zwi stakeholders zwinzhi, mara a hu ngo vha uri gidimisa fhedzi, ho vha na uri thusa, uri sapota nga dzi programs. Ro vhona vhana vha tshi khou wana thuso nga zwiimiswa zwo fhambananaho, dzi foundation dzo fhambananaho dzo itela vhana vhashu, vhagudiswa vhashu vha class of 2023 dzi extra lessons. So ndi zwone zwine arali u tshi to sedza uri hai wa gidima kupula vho biko. Vha khou pfa uri zwenezwo zwe vha zwi amba, mbekanyamushumo dzine dza nga vha dzi hone u itela u takula vhagudiswa, vha khou pfa uri zwo lingana na kha uri vunḓu ḽa Limpopo ḽi kone u vha ḽo khwinifhadza mvelelo dzaḽo musi ri tshi vhambedza na zwa ṅwaha wa 2022 he vha kona u vha vho swikelela 72,1%. A zwo ngo lingana ngauri ri ḓo humbula uri mahoḽa arali ra to zwi sedzesa ro concentrate nga maanḓa kha ṅwana wa tshikolo, a ho ngo vha na zwithu zwinzhi zwe ra itela mudededzi. Yes, vhadededzi vho vha vha tshi khou ḓiswa u pfumbudziwa, mara a ro ngo tou vha na dzi professionals nnzhi dzo to yaho vha ri zwino hetshi tshipiḓa ri khou tou concentrate kha vhadededzi uri ri make sure uri Mudededzi na ṅwana kha support ine a khou i wana vha khou lingana. Zwino hezwo zwithu ro ri tshi khou sedza ra zwi vhona uri khamusi na ṅwaha ri tshi khou thoma 2024 na kilasi yashu ri tshi to fhedza na musi ri khou lavhelela uri vha ḓo ri vhudza mafhungo avhuḓi. Rine sa Limpopo ri dzula ro bvisa mvelelo dzavhuḓi zwi tshi ḓa kha dzi bachelors. Ri na vhana vhashu vho no phasa zwavhuḓi, so ri khou lavhelela uri na ṋamusi minisiṱa vha ḓo ḓivha vha khou ri khoḓa uri result dzashu ndi dza ndeme, a ro ngo sokou vha na nomboro ya vhana vho phasaho. Kha Limpopo mahola ro ṅwalisa vhana vha 94,000, ende ri ḓo zwi humbula uri heyi ndi nomboro khulwane, ende ri khou lavhelela uri kha henevho ri vhe ri na dzi bachelors nnzhi vha kone u tevheliwa nga vha dzi diploma. Huna phungo hafha nnḓa ya uri huna ṅwana ane a khou bva tshikoloni tsha Patrick Ramano ane u khou wela kha vhagudiswa vha 30 vha nṱhesa fhano Afrika Tshipembe vho vhidziwa nga minisiṱa ṋamusi. Ṱhamusi vha nga ri bvisela khagala kha zwona zwi na vhungoho swika ngafhi, vha ri minisiṱa muhasho wa pfunzo vunḓuni ḽa Limpopo arali zwo tou ralo zwa vhukuma? Zwine zwa bvelela zwi nga vha ndi uri vho minisiṱa ṋamusi ngori vha kha ḓi yo unveila havho vhaswa, zwine vha ita kha riṋe ndi u sokou ri ṱalutshedza uri ndi khou dzhia vhana. Ndi uri vha vhuya vha to swika cashless space vho no vha vhana vha minisiṱa vho dzhia vhana vha soko ri informa riṋe sa muhasho uri ri khou dzhia vhana. Vha nga wana uri khamusi a si vhone vha vhoṱhe, khamusi zwi khou rendiwa na u takala ngauri ri tshi sedza riṋe sa Limpopo mahola musi ri tshi khou tikedza ho vha hu si tshena uri tshikolo tsha ḓoroboni tshikolo tsha vhuponi ha mahayani. Nḓila ye ra vha ri tshi khou fha sapoto ngayo kha dzi zwikolo zwoṱhe zwo vha zwi si tshena. Zwikolo zwa mahayani ivhile zwo vha zwi khou thusalea nga maanḓa u fhira zwikolo zwa dzi ḓoroboni. Zwino zwi a itea uri ṋamusi ri vhe ri khou celebrate ṅwana ane a bva kha vhupo ha mahayani ngauri vho wana sapoto i nonga ya vhana vha zwikolo zwa dzi ḓoroboni. Minisiṱa musi vha tshi vha ḓivhadza vhone uri huna vhana vhane ri ḓo vha dzhia Limpopo vhane vha nga vha vho shuma zwavhuḓi, a vha koni u vha vhudza uri ndi vhana vhangana vha nga vha vha tshi bva zwikoloni zwifhio? Hai, vha to ri ṅwalela fhedzi uri ri khou dzhia vhana. U fana na zwino ri na khwairi yo humbeliwaho u ḓa u vha kha national stage, vha dovha fhedzi vha vha khou ri vhudza uri ri khou dzhia na dzi district zwi tshi khou ya nga dzi category dzavho dza fhano, zwine vha khou ri khamusi ndi dzi district dzine vha khou vhona uri dzo improve nga maanḓa. Vha dovha hafhu vha lavhelesa na dzi sekete uri na kha dzi sekete dzine dza vha dzo improve vhone vhaṋe vha soko ri vhudza zwezwo, then vhone vhane ṋamusi vha kone u ri vhudza madzina a havho vhathu vhoṱhe. Kha ri zwi dzhie uri ndi ngoho zwo to ralo, zwi nga vha zwi tshi amba mini kha muhasho wa pfunzo Limpopo ṱhamusi na tshiimo tsha pfunzo ro sedza uri ndi ṅwana ane u khou bva kha zwikolo zwa mahayani a si zwikolo zwa dzi ḓoroboni, zwikolo zwe kale zwa vha zwi na tshomedzo dzavhuḓi u fhirisa zwikolo zwa mahayani. Zwi nga vha zwi tshi amba mini kha pfunzo ya Limpopo na vhupo ha mahayani? Zwi ḓo amba zwithu zwihulu ngauri zwi ḓo vha zwi khou amba uri a hu tshena uri ṅwana u gai. Vha ḓo zwi humbula nṋe na vhone ra ri khou ḓi zwi amba uri ngoho vhumatshelo ha muṱhannga a si zwa ṋamusi uri u gai nga vhusiwana. Mara ro dovha hafhu ra emphasize kha mafhungo a vhuvhili a uri ri khou ṱoḓa u vhona impact ya bazari na impact ya support kha ṅwana ane a nga vha khou bva kha tshikolo tsha mahayani. Zwino zwi amba zwinzhi kha pfunzo ngauri zwi amba uri ri a kona u bveledzisa nnḓa uri thuso heyi na ngoho i ya shuma. Ngauri arali vha vhuponi ha mahayani vho kona u phasa nga thuso ye vha i wana, zwi amba uri zwino ri khou kona u vhona dzi foundation na dzi bazari dzine dza khou ḓa dzi khou dovha dza mu isa phanḓa ngauri u fanela u mentora class of 2024 ngauri hu ḓo vha tshi tou vha lwo thoma zwikolo zwa nga vhupo honovho zwi tshi ḓiwana zwo ya kha national stage. MEC minisiṱa vha khou ḓivhadza mvelelo dza lushaka zwone zwino, ndi nga tama u ḓivha uri vhone vha khou ḓivhadza matshelo mvelelo dza vunḓu ḽa Limpopo vhukati ha tshifhinga tsha zwino musi ri tshi khou amba na matshelo nga maṱavhelo musi vha tshi ḓo vha vha khou ḓivhadza mvelelo hu vha hu khou itea mini? Hey, nda ndi khou seisa vhaṅwe nda ri a ri stress ri tshi yo ṅwala mulingo ra dovha ra stressa zwino. A ri tende uri ri tshi yo ṅwala mulingo ro stressa. A ri tende uri u bva zwino ri kha ḽihanya ḽa u takala u swika matshelo rine ri tshi yo fhedza nga 12 ri kha ḽihanya ḽa u takala. Ri khou takalela zwithu zwivhili, ri tshi khou takalela uri na zwikolo zwa vhuponi ha mahayani zwo bva zwo shuma zwavhuḓi, mara at the same time ri tshi khou ṱuṱuwedza na vhane vha nga vha vha songo dzhena kha bachelor na diploma uri kha vha thome vha femuluwe. Vha songo ri vhona ri tshi khou lila nga maanḓa ranga ri khou vha thusa u lila. Kha vha femuluwe ngo u takala hashu uri vha kone u ḓo dzhia decision yavhuḓi uri vha tshi vhuya ri khou vha thusisa hani. Zwino zwine zwa bvelela ndi zwa uri vha tshi fhedza u announcer ri khou dzhia zwire zwashu ra humela Limpopo. Ndo tevhela zwire zwashu ra humela Limpopo ra yo zwifha vhaṋe vhazwo vhane vha vha vhana vhashu vha class of 2023, mahosi, vhafunzi vhe vha vha tshi khou rabelela na zwi sponsorship. Mara zwihuluhulu ri khou zwi presenter kha mupremier washu, kha muvhuso wa Limpopo uri hezwi ndi zwe education ya shuma zwone. Ṱhamusi naho vha sa khou ṱoḓa u bvisela zwithu zwinzhi khagala, muthu anga tama u ḓivha uri ri hafha hune ra vha hone ṋamusi ri tshi sedza na zwa ṅwaha wo fhiraho, Limpopo ḽo ima ngafhi? Zwine ra ḓivha zwone nga process yoṱhe ya standardization na musi thimu i tshi khou shumisana na u vha malusi ndi zwa uri vhana vhashu vho phasa zwavhuḓi. Vha gume henefho vha tshi nṱalutshedza uri vhana vhashu vho phasa zwavhuḓi. Zwi amba uri arali vhana vhashu vho phasa zwavhuḓi, ndo funa maipfi a minister vha ri ro no swika hune pfunzo yashu yo no vhibva. A ri tsha sedza hezwiḽa zwa uri ni kha namba 5, 6, 7, 8 kana 9 na vha ḓo zwi humbula uri mahola riṋe ro gonya nga 5.2, mara vhathu vha kha ḓi ri ni kha 9. Nṋe nda vhudzisa nda ri no i vhona gai, ngori yo vha i songo ṅwaliwa, ngauri Limpopo yo gonya ende yo dovha ya shuma zwavhuḓi. Zwino nṋe ndi khou takala uri arali vha ri ro phasisa vhana, zwi amba uri na tshanduko khulwane i hone. Ndi ifhio percent ine vhone vha nga vha vho ḓi vhudza yone mahola uri arali vha kona u phasisa vhagudiswa ngayo vha ḓo pfa na vhone vho takala, vha ḓo pfa uri sa Limpopo vho shuma zwavhuḓi? Vha ḓo zwi humbula uri ro dzhia tshifhinga tshilapfu ri khou balelwa u dzhena kha dzi 70s, nga class of 2022 ra dzhena, mara percent yashu ye ra ro i vhea mahoḽa ndi 80%. A ri faneli u zwi shavha. Na musi vha tshi amba minister ro swika a ro ngo swika, a ri faneli u zwi shavha uri ndi maka we riṋe vhane sa province ra vha ro ḓivhetshela wone. Mara nṋe ndi tshi to sedza kushumele kwa vhana, ri fanela u vha ro shuma nga nḓila ine ro i lavhelesa iḽa 80%, ri khou nyaga uri i bve. Vha kha ḓi vha vho ima henefho? A ri kha ḓi vha ro ima henefho. Nṋe ro to lindela minister a tshi ri vhudza mafhungo awe, mara ro ima henefho. MEC, zwikolo zwine ṱhamusi mahoḽa zwo vha zwi songo shuma zwavhuḓi, zwikolo zwe zwa vha zwi khou ṱoḓa u tou vhewa nga maanḓa iṱo na u ṋekedzwa thikhedzo, hu si uri vha sa khou ṋekedza vho thikhedzo na kha zwiṅwe zwikolo, fhedziha zwine vha nga vha vha khou tou sedzesa khazwo uri hezwinoni zwa sa khou shuma zwavhuḓi, vha khou vhona tshiimo tsha hone tshi hani? Hu na u khwinifhadzea na u ḓidina havho vha khou vhona zwo aṋwa mitshelo yavhuḓi? Nga maanḓa, ngauri ri ḓo zwi humbula uri musi ri tshi khou identify uri hezwi zwikolo a zwo ngo shuma zwavhuḓi, dzi district directors na dzi curriculum advisors na dzi circuit managers vho ya vha dzula kha hezwo zwikolo, vha sedza uri vha vha fhisa hani support. Ri tshi assessa dzi result ri wana uri ri nga vha na Mbilwi na Thengwe dzi tshi khou performa zwavhuḓi kha Limpopo, mara ra vha na zwiṅwe zwikolo zwo sokou dzula zwo dzula nga ngomu maḓini, zwi sa takuwi zwa bvela vho nnḓa, zwi vha zwi khou vha kokela fhasi. Ndi hezwi zwine ro concentrate nga maanḓa kha hezwo zwikolo zwe zwa vha zwi fhasi uri vha takuwe. Ende arali vha Umalusi na thimu vha tshi khou ri zwi amba uri vhana vho phasa zwavhuḓi, na minister vha khou ri ro stabilize education, hu khou shumiwa zwavhuḓi, zwi amba uri na hezwo zwikolo zwi itani, zwo thoma vho u ṱoṱomowa, zwi khou vhonala. Ngori arali zwo vha zwi sa khou balance, zwi amba uri ra ḓa ri sa khou pfhi pfunzo yashu yo shuma zwavhuḓi. Aiwa, kha vhavhe vho ḽi fara nga u ralo. Zwa zwino kha vha ri thomele mavhengeleni, vha songo ṱutshela kule. Ri tshi vhuya ri ḓo vha ri khou pfa zwinzhi uri ndi dzifhio ndavhelelo dzine sa vunḓu ḽa Limpopo vha vha nadzo. Ri khou vhuya zwone zwino. Emuyeni a songo hwalaho zwa maramani. Ri khou tou fhira vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Ri kha ḓi vha navho mueni washu vhane vha vha MEC wa muhasho wa pfunzo ngei Limpopo uri thusa u sedza fhungo ḽa mvelelo dza maṱiriki. Ṱhamusi zwa zwino ri sa thomela kha MEC, kha vha ri thomele lavhelese vhuṅwe ha vhupfiwa ho ṱahiswaho nga vhagudiswa vhe vha ṅwala milingo ya maṱiriki zwikoloni zwa phuraivethe vhe vha wana mvelelo dzavho ṋamusi. I would like to take this chance and thank God, and also my mother, my grandparents. They've always been there for me every step ahead, and I appreciate them each and every moment of my life. Wow, I'm just so thankful to God. I think it's a miracle, honestly, that I've passed. I did my part, but I think, you know, it's important to remember God in a time like this. Today is a day of celebration because God is so good. We have 100% pass rate and we are so very, very happy. I never thought that a person like me would produce those kind of results. I like to thank the institution too for trusting in us that we are capable of producing those kind of results. I'm feeling excited. I'd like to thank my parents and the school for the whole support they've given me throughout the year. Our top learner had 6 distinctions. 2 of our learners were in the top 1% in languages, and you know, we're just happy that there were so many learners that we thought were not going to get bachelors, that we were able to harvest as much as 36 bachelors. Mathina ndi vhupfiwa ha vhaṅwe vha vhagudiswa vho ṅwalaho milingo ya maṱiriki ngei kha private vhe vha wana mvelelo dzavho hanefha vhusiku kati. Ṱhamusi MEC kha fhungo ḽeneḽi ḽa vhanoni vhane vha wana mvelelo dzavho dza private vho no dzhena zwikolo zwa private, ndi khou tama u ḓivha uri vunduni ḽa Limpopo zwo imisa hani, zwi tshimbidziswa hani zwezwi zwa milingo ya IB ngei vunduni ḽa Limpopo? Ndi khou livhuwa rine nga maanḓa musi mvelelo edzi dzi tshi bva dzi vha dzi tshi khou raniwa ngeno kha level ya national. Mara na rine rina dzi private schools dzine vho shuma na vhone. Ri ḓo zwi humbula uri musi vha tshi ṅwala ri vha na rine ri khou vha vhala uri ri na matshudeni a kha zwikolo zwa private vhane vha vha khou ṅwala milingo. So mvelelo dzavho dzo bva na musi ri tovha uri ngori vha dzi bvisa nga ḓuvha ḽine nṋe ra vha ri khou sedza dza dzi public schools, na musi a ri celebrate navho. Mara matshelo musi ri tshi ita dzi awards vha zwikolo zwa private na vhone ri ḓovha ri vha ro vha ramba, ri ḓovha ri navho. Kha fhungo ḽeneḽo ṱhamusi kha uri muthu a ḓivhe uri sa muhasho wa pfunzo siani ḽa u vhona uri hu na u lingana kha pfunzo ine vhana vha khou i wana kha zwikolo zwa private na pfunzo ine vha khou i wana kha zwikolo zwa muvhuso, vha khou ita mini hanefho? Tsho thoma tshikolo na musi tshi private tshi fanela u vha tsho recogniziwa nga riṋe sa Department ya Education, both kha level ya national na rine kha province. Tsha vhuvhili hu fanela u vha na u submita uri zwine vha khou zwi ita ndi ngoho zwi khou tenda. Mara phambano i vha ya uri ndi zwikolo zwine vhabebi vhone vhane vha tshi khou badela zwikolo fees, ende zwi amba uri mafhungo na nḓisedzo tshumelo ya extra ine ri nga ri khamusi ndi dzi afternoon classes na mini, ndi zwine vhabebi vha khou tou zwi badelela. Ende nga ngeno kha zwikolo zwashu rine ri vha ri tshi khou zwi itela ṅwana muṅwe na muṅwe. Hence ri tshi emphasizesa nga maanḓa mafhungo a uri pfunzo ndi mafhungo a tshitshavha, education is a societal matter. Ri vha ri khou itela uri vhoramabindu vhane vha kone u takuwa vha ri thusa kha zwi studies, then vha ḓe vha dzhenelele vha kone u ri thusa nga ngei vho vhabebi vha tshi khou tou badela. So mara kha zwoṱhe minister musi vha tshi vhea hezwi zwithu zwoṱhe ri vha ri khou lingedza nga nḓila yeneyo. Hu na thuso ine riṋe sa muvhuso ra ḓivha ri tshi khou i isa kha zwikolo, ri tshi khou sedza uri hu na vhana vhane vha ya kha izwi zwikolo mara vha swika vha wana dzi bazari, mara just u tou itela uri na musi tshikolo tsho thomiwa vhana vhane vha vha henefho vha songo tambula arali itsho tshikolo muthu o tshi redzhisitarisa a nga si vhabebi vha nga si kone u ita zwine zwa vha zwi khou tea. So a ri na zwa fhambananaho, mara a vha qualify vho for scholar transport, a vha qualify for feeding ya vhana and all those things, a vha qualify. Ngauri a ri tsha tou vha vhona tshifhinga tshinzhi MEC, ṱhamusi nga u pfufhifhadza ndi khou tama u ḓivha uri zwikolo zwi khou ḓo vula kana zwo vula, ndi zwifhio zwine vha ḓo vha vho ḓivhetshela zwone sa muhasho wa pfunzo uri vha khou ṱoḓa u zwi ita na ṅwaha, kha vhadededzi, kha vhagudiswa, vha khou ṱoḓa mini ṱhamusi nga u pfufhifhadza? Zwikolo zwo vula mulovha, ro vha na ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa. Zwikolo zwo vula nga tshifhinga, vhana vha vha kha uniform, vhadededzi vho vha zwikoloni, ro delivera dzibugu. So ndi nga confirma kha lushaka uri zwa zwino zwine ra khou ṱoḓa u fhedzisa ndi mafhungo ashu a infrastructure, uri ri vhone uri ri tshi yo fhedza ṅwaha wa Wa mbalelano na gwama nga March ri vhe ro phusha ro concluder kha hezwiḽa zwa dzi infrastructure zwe ra vha ri khou zwi ita mahola. Mara tsha vhuvhili ndi hezwiḽa zwe nda ndi khou amba uri na ṅwaha ri khou ṱoḓa u fokhasa na kha mudededzi ene muṋe. Pulani dzashu dzi khou ṱoḓa uri ri tshi yo takusa ṅwana kha ri dovhe ri takuse na vhadededzi nga sapoto u itela uri pfunzo ya Limpopo iye phanḓa i tshi khou shanduka. Khezwi mvelele hedzinoni dza IEB dzi sa ḓivhadziwi ḓuvha ḽithihi na kana nga tshifhinga tshithihi na dzedzi dza NSC dzine dza khou ḓivhadziwa ṋamusi? Vha ḓo zwi humbula uri ndi vha private, vhaṅwe vha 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 tshi khou ita dzi international qualifications dzine zwikolo zwa hangei seli a zwi ngi zwikolo zwa fhano. Vhaṅwe vha na process dza hone dzi avha dzi tshi khou fhambana, so nga ndavha ya zwezwo fhedzi, mara ndi zwithu zwine zwo tendelaniwa kha level yashu ya national ya muvhuso. Vhana vha songo dzheniswaho kana vha sathu wanelwaho zwikhala zwikoloni vho guma gai? Ro vhona miduba mihulu Limpopo mba mulovha, zwo guma gai? Ṱhamusi nga sekende dza 10 fhedzi a thi tshena tshifhinga. Vhabebi vhanzhi vho fhiwa marifhi uri kha vha vhuye nga dzi 22 hune ha vha Monday, ri ḓo kona u vha ri khou place vhana. Zwine ra khou zwi ita ndi zwo uri vha sa khou wana tshikhala kha tshikolo tshe vhone vha tshi applyela, ri ḓo vha placeela vhana mara hu vhuponi vhuthihi, mara kha zwikolo zwine zwa vha na zwikhala. MEC ro livhuwa vhukuma tshifhinga tshavho, a ḓuvha masere avhuḓi. Ri khou livhuwa Thikho. Fhungo khelo ro ḽi ḓisa vhathuni, ndi a fulufhela uri hu na zwinzhi zwe vha fhaṱuwa khazwo kha fhungo ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽashu ḽa SABC News, YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Arali vhone sa mudzulapo hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri kwame sa izwi ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. Ri fhululedza vhagudiswa vha maṱiriki vho shumaho zwavhuḓi, vha songo shumaho zwavhuḓi a si tshone tshifhinga tsha u laṱela tshavhula, ri wa ri tshi vuwa zwi ḓo vhuya zwa ita. A ḓo vha masere avhuḓi yowa.